Halo, sebelum aku mulai video ini, buat kalian jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini, serta aktifkan tombol notifikasi lonceng. Terima kasih. Pasti pa orang kaweng ini. Aduh. Satu pegang, yang pegang acara. Oh, memang dapa lia langsung dia bicara dengan bahasa Sangir. Jauh di mata, dekat di hati. Jauh di hati, mata dekat memandang. Maing marau pakasau tu manata. Maing marani pakasau kire. Maing pe barang makakati, dia maing pakararau. Maing pe barang mananta, mahi pakararani. Di orang kaweng ini, orang-orang memang mo ribut. Dia bilang, membina rumah tangga itu nyanda gampang, nyanda di pe skola. Kalu sapa dia kuat ini depe tanggung jawab, akang nyanda apa-apa. Kong dia bilang bagini, iyo, ini depe kata-kata nasehat ini. Membina rumah tangga itu harus memegang prinsip empat O. Prinsip empat O. Bilang O pertama, otak. Artinya harus bijaksana. Apa mo bangun di komunikasi dengan masyarakat, dengan maitua, dengan istri, anak-anak. O kedua, ongkos. Harus jaga mo atur tu keuangan. To, kase pa maitua ta bilang tu doi. Jangan simpan sandiri. O ketiga, otot. Napa ada pe otot ini? Bakriput rupa tu daun pisang kering. Artinya otot itu kita harus sadar bahwa kebiasaan kekerasan dalam rumah tangga itu dihindari. Itu tu otot. Baku atur kase bagus. Rumah tangga nyanda kacau. O keempat, onti. Itu tu onti, ongkos tidor. Ongkos tidor. Itu tu onti. Kong depe eso, ko bakalae dorang dua. Yah, da bilang, "Bagimana ini deng Birman ini?" So bakalae. So bilang, "Biar jo dang, Ma. Kita so kala jo, ambe pe mama jo yang untung dang, mama jo yang butul jo samua. Mama pe butul samua. Ta so mo turung dari rumah ini." Dia turung dari tangga pertama, "Papa, kunei rumah dang, ambe pa ngana jo," laki-laki bilang. "Pa, ni anak-anak dang, ngana jo urus, ngana tu paling butul." Dia kan pake daster, kong dia angka de pe daster, kong dia bataria pa de pe laki, "Pa, kong ini dang?" Kong de papa bilang, "Tunggu, nya lama kita cuma mo bli roko situ." Nah, itu da babale. Dah. Kong, tau jo perempuan-perempuan to kalu malam lebe panako. Kong ibu ini pulang dari mana sto, dari bajalang. So mo dekat rumah, rasa kincing dia. Kincing skali. Nimbole tahang. Kong dia kan ada de pe tamang, de pe anak dang. Perempuan remaja. Dia iko bajongko di kintal. Sementara dia bapis, de pe anak tanya, "Nak, kiapa mama pe sora pis pe kasar skali? Pa kita pe halus." Kong dia bilang, "Ngana pi tanya pa ngana pe papa." "Sapa mo tanya pa papa dang? So ngana pe papa tu beking pica ma pe speaker."